The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphur ni 12, kum 2022, Ningani a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Zani khan Barak Valley huopa Hmar Martyrs Trophy buotsaia uma inkhel vawi thum en ding a um a. Pherzawl District level-a inkhel vawi li a um ve. A vawi khatna dingin Tripura-a inthawk Aizawl panin bus a tlan ṭan. Home Minister Amit Shah-in zani khan Guwahati-a Voice of Assam newsletter a hawng. Supreme Court-in sedition law a la chel tang. Finland le Sweden rambung pahniin NATO zawm tuma hma an lak an bawzui zing. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. The first Pherzawl District Level Hmar Martyrs Trophy chu zani khan inkhel ruk a um a, inkhel result hieng ang hi a nih. New Vervek GSA le Parbung A hai inkhelin Parbung A hai 6 bilin an hrat a. HS Damdei A le Vaitin GSA hai inkhelin hrat bik um loin an inang a nih. Phuibung GSA le Tuolbung hai inkhelin Phuibung GSA hai 3 bilin an hrat a. HS Damdei B le Tuolbung hai inkhelin HS Damdei hai 5-1-in an hrat. Vawisun hin inkhel pali en ding um a tih. First match-a Pherzawl B le New Vervek inkhel an ta. Second match-a Pherzawl A le Parbung B hai inkhel an tih. Third match-a Rovakot le Vaitin GSA hai inkhel an ta. Fourth match-a New Vervek le Parbung Community Health Centre hai an inkhel ding a nih. Barak Valley huopa Hmar Martyrs Trophy fe meka khawm zani khan inkhel vawi li a um a. Inkhel vawi khatnaa Vairengte IOC le Dolakhal inkhelin hun tawp chena hrat bik an um naw leiin penalty petin 5-4-in Vairengte IOC hai an hrat a nih. Inkhel vawi hninaa Aising PVL le UBFC hai an inkhel a, penalty bawkin UBFC hai 5-3-in an hrat. Inkhel vawi thumna le nuhnung taka Phaituol le HSA Hailakandi hai inkhelin HSA Hailakandi hai 1 bilin an hrat. Vawisun zing dar 10 hin quarter final tie draw pawt a ni ding a ni a. Team enkawltuhai hi huna ṭhang dinga inhriettir an nih. HSA Tattephai Unit 2022 a inthoka 2023 sunga ṭhuoitu ding office bearer thlanga umhai chu hienghai hi an nih. President dingin Pu Lalramnghak Infimate, Vice President Pu SK Thiek, Secretary Tlangval Lalkulsang, Assistant Secretary Pu Lalrotluong, Finance Secretary Nunghak Vanlalruot, Treasurer Pu Lalrohlun, Secretary Information Pu Rothanglien, Secretary Education Pu Zathangsu, Secretary Games and Sport Tlangval Ngamrochung, Committee members pali thlang an ni a, Advisor pathum le tlangva pahni thlang an ni bawk a nih. Hmar Martyrs Trophy Organizing Board HMARTOB huihawtna hnuoia zani Thlaphur ni 11 khan Saikot Playground-a the 17th State Level Hmar Martyrs Football Trophy 2022 second semi-final robin round ṭan a nih. Inkhel ṭan a ni hmain hun insersuon hmang a ni a. Pu Lalvullien Hmar, Chairman HMARTOB-in lawmlutna thucha a hril a. Tlangval Lallienkhum Traite, Secretary HMARTOB-in khuollienhai chawimawina thuziek memento an hlan. Hi huna hin Chief Guest-in Solomon L Fimate, SDO, BDO Hauchong a ṭhang a, Guest of Honour le Functional President-in Robert L Hmar, Development Officer Junior JDO, DC Pherzawl le Richard Lalṭanpuia, General Secretary Hmar Inpuihai an ṭhang. Hi huna Chief Guest-in thu a hrilnaa chun Manipur-a inthawk ISL player 43 an um ta thu a hril a, ṭhangtharhai nasa takin lekha inchuk ei tiu. Amiruokchu lekha inchuktuhai popoin sawrkar sin hmu vawng kher naw mei ni. Chuleiin nu le pahan mani nauhai inhnik le thiem zawng an fak hmu theina ding khawp ei hrietpui ve a ṭul a nih tiin a hril. Fak hmuna ding khawpin football inhnik mihai khawma ṭhang nasa takin la ngei tiu a, HMARTOB-in hieng ang football tienga thiem thil neihai ta dinga an thiem thil phawrsuokna dinga platform ṭha tak el Hmar Martyrs Football Trophy an buotsai hi inpak um le ropui a ti thu ur takin a hril. Second semi-final match-a hun insersuona hin tlangval Elvis Rochuilo Lungṭau le Pi Janet L Varte haia inthawk hnam hla mawi tak tak el ngaithlak a ni a. Pu Lalhrietzing Famhoite, Vice President HMARTOB-in vote of thanks a hril. Chief Guest-in Hmar Martyrs Trophy 2022 semi-final round kick-off a nei zovin, semi-final round first match inkhel ṭan nghal a nih. Inkhel entu mipui an ṭhahnem hle a. Second semi-final match-a hin Simropia FC chun an khingpui Zodairun FC 2-1-in an hne. Man of the match-in William Neihsial kum 16 Simropia FC thlang a ni a. May ni 13 zantieng dar 2 a chenna hin third semi-final match KPA Saikul le Zodairun FC hai inkhel nawk an tih. Zantieng dar 4 khin Hmar Martyrs Day hla May ni 16 Late Upa Laltlansungin Hmar hnam ta dinga fam lo chang tahai hriet zingna dinga a phuok Upa Boris Ramnghakmawiin a sak chu release ning a tih. Motion picture hi Pi Thangṭhatling Sinate social worker-in a tlangzar ding a nih. Hi motion picture-a inlanghai hi hnam sipai Manipur region hai an ni a. Director John Lalrawnum, Executive Producer Hmar Arasi News, LC Purulte le Joshua Hmar hai an nih. Hmar Arasi News official YouTube channel-a zantieng dar 4 khin pek suok ning a tih. Assam Science and Technology University, ASTU chun Thlaphur ni 10, 2022-a inthok khan CEE Assam 2022 tia hriet lar Assam Combined Entrance Examination 2022 application form pek lut theina hun a hawng ṭan a. Assam Engineering College-a B.Tech inchuk nuomhai ta ding chun academic session 2022-a inthoka 2023 sunga ding online fe thlengin inziek lut thei hun lai niin, tuta thla Thlaphur ni 31 chen an website astu.ac.in-a inziek lut thei ning a tih. Combined Entrance Examination 2022 Assam Science and Technology University, ASTU Guwahati huoihawtna hnuoia hung tlung ding Thlamur ni 3, 2022 zing dar 11 le chawhnung dar 2 inkar khin nei ning a ta. Result chu exam nei zo a nia inthok ni 10 sung puong hman ning a tih. Manipur State sunga inruithei dona le inzawma thil tlung lien tham a tlung nawkna ni dingin Thawṭanni khan Manipur Police haiin International Market-a cheng vaibelsie 30 man zet ding inruithei thil an man. Hi thil le inzawm hin police hai chun mi pathum an man a, mana umhai lai hin Head Constable pakhat khawm a ṭhang ve niin Kangpokpi SP Amrita Sinha chun a hril. SP Amrita Sinha-in a hril dan chun Kangpokpi District sung National Highway 2-a inlawn motor an ringhla bik deuhai police hai hin an dap a, hieng ang dapnaa hin hieng ang thil hi an dap dawk a nih. Police Head Constable pakhat ti lo mi pahnihai hi Tuiṭhaphai mi an nih. Police haiin an dawpnaa inruithei damdawia sumdawng an ni thu an inpuong a, an kuta inthok mobile phone pahni le ATM card pathum police hai hin an man sa bawk a nih. Mizoram Legislative Assembly kum 50 tling lawmna Golden Jubilee lawm mek a ni a, hi le inzawmin zani hmasak khan special session nei niin hi huna thuhriltu Larsap Hari Babu chun Mizoram Assembly sunga rorel fepui dan chu India ram rorelna Parliament ta ding khawma entawn tlak taka mawi a ni thuhai a hril. Special session-a hin Assam Legislative Assembly aiawin Speaker Biswajit Daimary a ṭhang a, Assembly Speaker hlui le MLA hlui ṭhahnem tawk tak khawm an ṭhang a nih. Larsap chun Golden Jubilee thucha hrilin Thlaphur ni 10 kum 1972 khan Mizoram Union Territory sawrkarna MLA 33 umna Assembly inṭhung hmasa tak chu nei a ni a. Hi nia inthok hin Mizoram Legislative Assembly chun hma tieng fe peiin nasa takin hma a sawn hle thuhai a hril. Assam Assembly Speaker Biswajit Daimary khawmin thuhrilna hun a hmang ve. Home Minister Amit Shah-in Guwahati kanna a nei le inzawmin liemta Thawlienni khan Voice of Assam, Asom Barta newsletter chu BJP sawrkar keithuoina hnuoia an hmalaknahai mipui hrieta pholangna ding chu hawngna a nei. Voice of Assam hi Assam mipuihai le inhrietpawna dinga insuo ning a ta. Assamese ṭawng, Sap ṭawng, Vai ṭawng le Bengali ṭawnghaia insuo ni hlak a tih. Voice of Assam hi mi crore 1 bekin an tiem theina dingin WhatsApp, Twitter, Telegram, email, SMS le social media platform dang dangahai insuo ning a ta. Copy 10,000 vel chun sawrkar office tin le block tinhaia thawn dar ni bawk a tih. Enkawlna sinthawtu dingin Assam's Director of Information and Public Relations Department, Director Bishnu Kamal Bora chu Editor-in-Chief a ni ding a nih. Bora chun mipui le sawrkar inlaichinna hi a ṭha a ṭul a, inlaichinna ṭha taka a um theina dingin sawrkar hmalakna le hmasawnnahai insuo ni zing a tih tiin a hril lang sa bawk a nih. Aizawla inthawk Tripura pan ding bus vawi liemani hnungin Bethlengchhipa inthawk Thawleni tuk khan mi 24 phurin Aizawl panin a lo tlan ṭan ta. Liem ta Thawṭanni tuk khan Mizoram Chief Minister Zoramthanga-in Tripura Zamtui tlangdunga um Bethlengchhip pan ding Aizawla inthawk bus a lo vawi liem ta a. Aizawl le Bethlengchhip inkar hi kilometer 200 vela hla, bus chun darkar 6 vel lain lam lakah vawi thum chawl hlak a tih. Bus chuong man hi mi pakhata cheng 476 ning a ta. Mizoram State Transport, MST bus hi Aizawla inthawk kar tin Thawṭanni le Ningani tuk Mizoram Mamit, Tripura, Khedechara, Damchera le Kanchanpur hraw thlengin Bethlengchhip pan a tih. A lampui hraw ngai bawk hrawin Bethlengchhipa inthawk kar tin Thawṭanni le Zirtawpniin Aizawl pan a tih. Thudongnain a tarlang pei dan chun Aizawl le Agartala chen bus intlantir tumin Mizoram chun hma a lak mek a nih. An naupa le monu kum 6 zet an innei hnung khawma nau an la nei naw leiin Uttarakhand state-a um nupahai chun an naupa le monu kuoma sum cheng vaibelsie 5 zet hniin an chunga thubuoi an siem. Tu hmel hmu nuomin an naupa kum 2016 khan nuhmei an inneitir a. Tu nuhmei am pasal khawm thlir hran lovin an nauhan tu hmel an inhmutir kar an pa SR Prasad chun a nghak hla hle a. Tuta inthawk kum 1 sung nau an nei pek naw a ni chun an naupa le monu kuoma sum cheng vaibelsie 2 le nuoi 50 ve ve pe dingin an phut. A sum nei popo an naupa an pek vawng ta thu le lekha America-a hai chen an inchuktir a, tuhin pawisa iengkhawm a nei ta naw leiin inbawlna ding bank loan a lak pha der thuhai khawm a hril a. Upa tieng an ni ta el khela sum le pai harsatna namen lo an tuok ta leiin tu an nei pek naw bawk le an rang thei anga cheng vaibelsie 2 le nuoi 50 ve ve pe dingin an naupa le monu an phut a, an hek sa bawk a nih. An ukil lawyer advocate AK Srivastava chun SR Prasad hai nupa chan le an thilthaw hi tulai khawtlang nun fe dan indik tak a nih ti thu a hril. India ramin British laka zalenna a hmu theina dinga British do hmasa tak kum, kum 1857 Indians First War of Independence indo ṭuma India mi sipai thihai ruo 282 zet Punjab khawpui Amritsar hnai Ajnala hmuna chawdawk a ni thu Dr. JS Sehrawat, Assistant Professor, Anthropology Department, Punjab University chun a hril. Hieng sipai thihai hi British-in bawng le vawk thaua inthawk silai mu thun inhawina ding thau annawleh silai mu kawra thau grease cartridge an hmangtir lungawi loa British laka hel an nih. Grease cartridge hmang ding chun ha a se hawng phawt a ngai hlak a, Muslim han vawksa an tawkin an fak a thieng naw a, chuong ang bawkin Hindu han bawngsa an tawkin an fak a thieng naw bawk a, an ringna sakhuona le an kal angin an ngai leiin British chunga lungsenin zalenna suoltuhai zawmin British sawrkar an do a nih. National Family Health Survey, NFHS report-in liem ta Thawlennia a suklang dan chun India ram khawpui le tlangram khawtea hai kei kawpin sungkuo zaa 19.40 han ek in hrim hrim an hmang naw a, tuolpara zun le ek an thak hlak a nih. Khawpuia sungkuo zaa 6.10-in tuolpara zun le ek an thak hlak a, khawte tlangrama cheng sungkuo zaa 25.90 han ek in nei loin tuolpara zun le ek an thak hlak a nih. State le Union Territories hai lai Bihar State-a ek in hmang lo sungkuo an tam tak a, Jharkhand le Odisha han an dawt a nih. India ram state le Union Territory hai lai Lakshadweep Union Territories chauin a ram sunga sungkuo zaa 100-in ek in an hmang a, zaa 99.90 han ek in hmangin Mizoramin a dawt a, Kerala State-a sungkuo zaa 99.80 han ek in hmangin a pathumna an ni a, Nagaland le Sikkim chu a palina niin sungkuo zaa 99.70 han ek in neiin an hmang a nih. Report-in a tarlang pei dan chun kum 2015 inthoka 2016 lai khan sungkuo ek in nei lo le hmang lo India rama zaa 39 umin, hma hung sawn peiin kum 2019 inthoka 2021-a zaa 90.40 an tling phak ta a nih. India inawpdan bu Section 124A hnuoia mi tu in amani thuziek, ṭawngbau, kutzaizir, sign annawleh hmu thei ding thilin ram sunga inrem nawna chi tum tum tuin annawleh ram ta dinga sietna intlun thei ding thil thawtu chu dan anga man le lung in intang theina dan, sedition law chu India rama court insang tak Supreme Court chun zani Nilaini khan hmang thei lo dingin a chel tang a. Ennawn le siem ṭhat a ni hma po hi dan hnuoia thubuoi FIR ziek lut khom rem a ti nawh. Hi dan hnuoia thubuoi nei man tuok le lung in intang mekhai chun an nuom le bail dinga hnina court-a an pek lut thei ding thu Supreme Court thusuok chun a tarlang. Mipui ta dinga thaw hlawk pawl tak Al Jazeera journalist Shireen Abu Akleh, kum 11 mi chu zani khan Israeli silai mu tuorin a hringna a chan a. Abu ti lova Palestinian journalist Ali Al-Samoudi khomin a ruong zanga hliem a tuor a, a ngirhmun ruok chu ngaituo um a ni nawh. Abu-in hringna chan meua silai mu a tuorna hi Israeli sipaihan West Bank Jenin-a raltlanhai camp dapna an neinaa tlung a nih. Journalist meuin hringna a chan chu Al Jazeera chun a dem hle a, khawvel ram ṭhuoituhai kuoma hma nasa taka la dingin a ngen. Tom Nides, the United States envoy to Israel chun Abu thina le inzawmin poi a ti thu a hril a. Abu chu US mi le sa nina a nei leiin a thina chungthua khir taka sui a ni ding thu a hril lang sa bawk a nih. Ali Al-Samoudi, Al Jazeera journalist a hnungzanga hliem tuortu chun a ruolnu le Israel sipaihan dapna an neinahaia fe a, dapna an nei danhai mitin en thei dinga video an lak chu vauna um lawk lova kap nghal an ni thu a hril a nih. Finland le Sweden rambunghan vawisun hin NATO an zawm le zawm naw ding sukchieng an tum. Hi chungthua hin Russia ṭawngsuokin nasa takin a sawisel. Kum 200 lai zet rambung dang dang le inthu lova um an hming ṭhatna a bo ding tiin a hril. Cold War zoa inthawk khan Finnish mihai hin NATO zawm an nuom ngai naw a, 25% vel chau hin NATO an zawm a nih. Tuhin 100-a 76 vel chun Russia-in Ukraine a doa inthawk zawm an nuom thu an hril a. Sweden tieng ruok chun ngaituona inthuk tak neiin ngaituo zing a ni thu le zawm a ni ngei an beisei thu khom an hril lang sa ve. Finland le Sweden rambunghai ruol ṭha tak an ni leiin thuthlukna khom a ruola siem an tum a. Finnish ex-Prime Minister Alexander chun Russia-in Ukraine a runa inthawk NATO zawm nawhai sien khom zawm ang an nih tiin a hril a. NATO zarin an him ngei beiseina leia zawm tum an ni thu an hril lang sa bawk a nih. Finland hin kum 1940 khan Karelia ram chu Russia kuta a lo chan ta nghe nghe a nih. Sin ruok um ṭhenkhathai hung suklang ei tih. Manipur University Department of Law hnuoia Guest Faculty Contract Post pakhat a ruok. Hung tlung ding Thlaphur ni 19, kum 2022, zing dar 11 le a chenve khin Department of Law, Manipur University-a walk-in interview nei ning a tih. Application form hi Thlaphur ni 13, 2022 chen Department of Law, Manipur University Office-in hawng sung pek lut thei ning a tih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai, in rengin ni hmangin hoi.